Ai, quò que quò marcha, oui. E adiu a tots. E ben, l'autra vetz n'aviam vut coma lo monde fasián parlar lo pinson, donc un ausèu. E aüei, e ben, nos vam veire que lo monde fasián pas nonmàs parlar la bèstia. Per exemple, i a un endrech, enfin, sauriá pas vos dire lo quau, mas i a una còta. E quò se passa dins un temps que lo trin èra un pauc mai representat en Lemosin, vam dire. E dins la còta, lo trin penava, penava, arribava pas de montar. E donc la lòcò visava darrèr lo vagon e la disiá: «Segròca-tu, segròca-tu, segròca-tu.» E un còp que la còta èra passada, e ben, la lòcò èra contenta, lo trin podiá anar un pauc pus rede, e donc la disiá: «Còssa-tu, còssa-tu, còssa-tu.» E i a mèma un endrech, mas parièr, sauriá pas vos dire lo quau, e ben, lo trin passava nonmàs a l'ora dau diner, e lo monde li fasián dire: «Trempa-sopa, trempa-sopa, trempa-sopa.» Donc, veiquí qu'ei un pauc un mimologisme urban. Veiquí per questa vetz, anem, a un de quilhs jorns.